الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Hadirin kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tơhô mơtam kă kơi di dalam majlis ni, nan yơh majlis pĕ hadis-hadis mơ̆ng kitab Umdatul Ahkam. Yua nan gai majlis tơgai pĕ hadis-hadis kong mơta tơ̆ tong hŏng ơ. Čơ bi sah tơgai tŏ di dalam bulan Ramadan, bulan kong tơgai tong pi kă tŏ ơ. Yua nan tơgai jŏ pĕ mơ̆ng hadis-hadis kong mơyơi mơ̆ng gơ̆ng ơ, untuk tơgai thâo mơ̆ng hukum hakam tơ̆ tong ơ nan, untuk bơgai ibadat ơ tơgai nan ñu sempurna, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ ñu mơ̆ng tơgai tong pi kă. Hadis ti 187. عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. Hadis ni riwayatnya oleh Al-Bukhari dan Muslim. Maknanya mơ̆ng Aisyah dan Ummu Salamah radhiyallahu anhuma, sepiak-piaknya mơta yơh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan, waktu fajar hŏ tal mă pă kăt, walhal kăt mơta junub mơ̆ng ahli kăt, hơtai mă kăt mơnai ê, dan kăt ơ. Hadirin kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Hadis ni nan yơh hŏ riwayat oleh dua gang tiŭ Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hagang nan yơh ngan Aisyah radhiyallahu anha, dan hagang kĕ nan yơh ngan Ummu Salamah radhiyallahu anha. Dua gang kăt hŏ khan tơgai tong pi kă lĕ, sepiak-piaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan yơh mơta pel mơnơ̆ng nan, waktu fajar hŏ tal, waktu subuh hŏ tal mă, walhal kăt tŏ mơta junub mơ̆ng ahli kăt, yakni mơ̆ng jima hŏng tiŭ kăt. Lŏ nao kăt ka mơnai ê ôh, biă tal waktu fajar tal mă. Hơtai mă kăt mơnai ê, dan hơtai mă kăt ơ. Hadirin kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Faedah-faedah kong gang sŏk tơpĕ mơ̆ng hadis ni, nan yơh mơnơ̆ng mơ̆ng ñu, ti sa, sah ơ agang kong ñu tal waktu subuh, walhal ñu mơta junub mơ̆ng jima ahli ñu, tiŭ ñu, kuôn mơlam. Yakni ñu đei tŏ hŏng tiŭ, lŏ nao mơta junub, lŏ nao ñu ka mơnai ê ôh, biă tal gơ̆ păng 10 yơ kĕ yơ ka mơnai ê ôh kĕ kơ ơ nan sah. Ơ nan kơ sah mơ̆n, tetapi sunat ñu, siam ñu nan yơh tơgai mơnai ê tơlâo mơ̆ng waktu subuh nan. Ti dua, gang kias hŏng jima nan, nan yơh makna ñu mơta junub hŏng đei lơpai. Gơ̆ kias hŏng mơta junub hŏng jima hŏng tiŭ nan, nan yơh hŏng pơsang nan, yua nan gai đei lơpai, mơta junub hŏng kơyua đei lơpai nan kơ yua kơ nan gai ka mơnai ê ôh, kơ hŏ pah păl nao tal ơ nan ôh gai. Walaupun hơtai mơ̆ng gơ̆ păng mơnai ê kơdai hŏ kĭ ơ mơ̆n. Ti klâo, sepiak-piak ñu nan yơh ti hŏ čŏng tơka ôh, ti hŏ nưh nĕč ôh, ti antara ơ wajib dan ơ sunat. Yakni hukum ñu yua kơ ơ wajib kơdai, ơ sunat kơdai kơ hŏ kĭ ôh, yua lĕ gang nan ñu mơta junub, bơna ñu ka mơnai ê ôh, biă tal gơ̆ păng fajar. Ñu mơnai ê, bơna ñu ơ hŏ thâo mơda. Dan hŏ nưh nĕč ôh gai di antara bulan Ramadan atau bulan kơgai. Ti pă nan yơh harus, yakni đei tŏ jima hŏng tiŭ pơsang, nan yơh ti kuôn mơlam-mơlam ti bulan Ramadan. Ti bulan Ramadan nan yơh hukum ñu harus yua kơ mơta bơnjek di dalam Al-Quran nan gai. Dan ñu nan gai walaupun tơlâo mơ̆ng waktu fajar kơdai hŏ kĭ ơ mơ̆n, tơlâo mơ̆ng fajar tal mă, tơlâo mơ̆ng waktu fajar tal mă nan hŏ kĭ ơ mơ̆n. Dan ñu nan gai ti lơmư ñu nan yơh fadilat siam mă kơ tiŭ-tiŭ Nabi sallallahu alaihi wasallam dan siam mă kơ phŏng kăt nan mă pă umat nan kơ pơkŏng bĕ pê, lô bĕ pê, kơ yua phŏng kăt nan nan yơh hŏ pơto ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilmu mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lu lu bĕ pĕ mĕ pă umat, mĕ pă tơrai tŏng pi kâo, ilmu kông mơ̆ ñu anŭn yơh mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ai, lu nao pơtal mĕ pă tơrai tŏng pi kâo anŭn kơ lu bĕ pĕ. Anŭn harap harap lĕ tơrai tơtul hŏ faedah mơ̆ng hadis tơrai anai, hŏ lŏn pơčap hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.